Hérna erum við með gosdós sem við erum að fylla af vatnsgufu. Bara sjóðandi vatn hérna í og vatnsgufan leiðist eftir slöngunum hérna inni. Og núna er vatnsdósin orðið full af vatnsgufu, sjáðu þig. Ég ætla að prófa að setja hana hérna ofan í ísvatnið. Af hverju gerist þetta? Jú, það sem gerist er að þegar vatnsgufan fyllir dósina, þá ýtir hún andrúmsloftinu út. Þegar ég hætti er bara vatnsgufa í dósinni. Þegar ég setja hana hérna ofan í, þá leiðir álið kuldan úr ísvatninu upp með, kælir niður vatnsgufuna, þannig að hún þéttist í dropa. Vatnsdroparnir taka miklu meira pláss en gufan, þá er ekkert loft eftir inni, þá er lofttæmi inn í dósinni. Það er svona kremst hún saman. Við getum hugsað okkur jörðina á andrúmsloftið. Andrúmsloftið er þunnt lag á lofti kringum jörðina. Af hverju sogar ekki tómarúmið út í geimnum loftið til sín? Jú, það er vegna þess að tómarúmið hér var ekki að soga loftið eða dósina saman. Það er ekki það sem gerðist. Heldur er ekkert loft fyrir utan innan, en það er fullt loft fyrir utan. Það er í raun loftþrýstingurinn fyrir utan dósina sem kremur hana saman. Lofttæmi sogar ekki. Það virðist soga eins og í þessu tilfelli þegar það er í miklu loftþrýsting eins og hér. En út við geim, þar er ekki þessi loftþrýstingur. Þegar við erum með mest loft næst jörðinni, svo aðeins minna, þá getum við komin í ekki reitt loft, erum við komin út í geim. Þetta gerist svo hægt og rólega að það er hvergi þessi mikli munur á milli, ekkert loft og svo mikið loft eins og er hérna fyrir utan þegar við erum að tala andrúmsloftið.